Alo? Alo. We namulembwa namulembwa alo? Alo. Bayaye, uli khukhulila noli khulila nterera likono khukanikhe bwangafu shina? Muriena mwabene. Khuliyo ne ukhulila shibosi wo wakhupile? Tawe wakhungupa ta. Ishina? Bosi wase wafwiye kupapa. Bosi wo wafwiye? Eh, wafwiye. Nisho shonyene shili khukhulisa? Papa kweli waloma ori isho shonyene. Shina shimwirire? Bamupile ebomu. Babamupile ebomu? Eh, bamupile ebomu wafwilewo. Afwiye yenyene namwe ni family? Bamupile ebomu ni family bositsana bafwilewo. Kawele omulayi, ari wenyene niye ofwikilewo? Eh, naramile wasenye. Itsu nayo itsu yakosebwele? Tawe kupapa etsu yakhukosewa ta bamupile niye nga batsiye shopping. Ni family. Abe batsiye khushopinga ni family yosi bachipa ebomu? Eh. God have mercy upon us. We, we kamawulile mwana wenga wambeye kamalayi we umungwanyi. Hey. Khwakaka wayemba tisi waluni we, we, we namulembwa Wanji. ukhwama otya sauti wamba kamawulile ngukakasa mwana wase wambeye amawulile kamalayi mbatisi walundi. Papa kweliko kamawulile kamalayi. Ibari khwakaka waye wona bitegera tawe. Iyo papa ali khurye. Imali yariwe obwo. Papa esanga natandi khutsa khupolisi. Ukhakakawo watsa khupolisi tabona omwana ayu. Khwabeye batambi chimyakha chosi tenese papa wo nga nakorere bona chimyakha chasiye ndi mubutambi wele wekuye wenga bindu utse khupolisi ubole. Werama mumali. Arise emali yitsa khuchikhola ndyena papa ndisenyene nari papa ese bindu nabinyala tawe. Ari bona no ari kholori. Ukhumbulila. Alo papa. Alo, uli arikhola khakakho nga nobona okhu ufunile pasipoti ni mawo khwetsa eyoyo khubone njeli sikhukhuyeta emali iyo khubone njeli shina esi khunyala khwachikulisamo khwakobola eno khwakula eno. Papa nenga oli serious khukana khukobole khumali. Indila khuba serious indye newe ukakhulobesela butambi mungomu. We papa we basi. Alo papa. Ndandiye khupakinga ebindu nemba khutsa khutsa nina shina. Ikana khwasuta ebindu bikali nabi tawe. Alo. Itayo muli ni biko bino bibiko byefe biyaba byeno namwe murambisa toileti tse mwitsu. Uli ni shiko sha bulafu ni shemukari. Ee basi khutsa khwitsa busa ni ni butu ya latu ni drainer shonyene niyo fana shekhunasuta isi khutsa khurambisa mubiko imbuka esi khutsa khubelayo. Eh. Ndamanye ndi paka bawarabu balekha lusisi mubikobo. Ya papa yitsile alala ni tsibutu tsirano khutsuwekho ni museptic tank. Papa eno bawarabu bawunyisa ebiko. Bayi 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 we mungwanyi khwakaka wayo wayo khwakaka wayo muwarabu baripo muyamukhupa umwana lilyo li mumalu waye.